Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in pawlpi mite, Zomi Bethel Church Portland a om thu um mi khempeuhte le leitung mun tuamtuam a om Zomite na khut taklam uh Jesu min tawh kong len masa hi. Tuni-in a diakin ah Zomi Bethel pawlpi pen Topa in hong phungvuh in ah, thupha namkim hong pia in ah, i nuntaknate Topa in hong kem in ah, lungkham sinkhamnate tawh hong kipelhsak in ah, cidam lungnuam takin mikim in nasemte in nasepna lamah hih thei, pawlkhatte lay off te i ngah manin ah, lung a nuam kei a, ahi zongin ah Topa in ah i nek i dawn dingte hong sik in ah, kumpite tungtawnin ah, stimulus check te zong hong tung cih bang i zak manin ah zong, lung a dam a, a ngah nai lo zong om cih i hih manin ah, tuate zong Topa in i ngah mengmeng nadingin i tangsapnate hong phungvuh ngiat nadingin Jehovah Jireh, a zekai hang laplah a nei lo Topa Pasian nei i hih manin ah Topa in eite hong phungvuh ding hi cih tua thungetna ah kiphawk ni. Ken zong hong phawk ing. Mun le mual khat ah i om theih loh hangin ah, hiah technology, tulai Facebook a kipan technology, IT tungtawnin ah hih bangin ah, hun le hunte Pasian thugennate zangkhawm thei i hih manin zong Jesu min i phat hi. Halleluiah. Topa in minthanna na ngah ta hen. Bek tham lo in ah, inn panin ah sermon-te ngai in ah cih bang danin ah i ki-om a, biakinn ah i kikhopkhop theih loh hangin ah, tu-in ah, Sia Cin le makai dangte, worship-te zongin ah amau biakinn ah ahi zongin ah, Sia Pau Mungte ahi zongin ah, hih bangin live hong na hih thei zel uh ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Kei a dingin ah kong live ding pen ei kikhop, biakinn kikhop pen zing, ei lam nitak Portland Standard Time ah, Portland Time ah pen nai 5, nai 4 hi in ah, hih tak ah zingsang nai 4 le a lang khawng hi in ah, khua vak nai lo ahih manin ah thawh ding hamsa ahih manin ah, ci-in ah ken hiah sermon record in ah, hong record zel in ah, tua Sunday ni hong upload zel ding in ah, tua sermon record na kong nei zel ding a, Sia Cin in ahih leh live sermon hong nei zel ding hi cih tua pawlpi mite a dingin ah kizasak hi hang, i thuzaksak ding ci ni hang in ah, i check ngah nai lote zongin ah, nasep ki-lay off te a dingin zong thungetna na phawk den ing ci. No zong thungetna na phawk un. May kha ni 3 ni in ah, India gam lockdown hong kihong ding a, tua khit tak ciangin ah, vanleng zong hong om a, cidam lungnuam a dam tek a kong ciah theih nading in ah thungetna na phawk un la, international flight pen India government in ah phal tuak nai khol kei na hi zongin ah, i gam kumpite, US kumpi hoih ahih manin ah amau evacuation flight cih bang na na vaihawm zel uh ahih manin ah, tuate lakah zong kong kihel khak nadingin ah thungetna na phawk un cih tua thunget cialna ci ni maw. In ah a kuamah tek na dam ung. Hiah Aizawl ah lockdown ahih hangin ah ko inn ah om cip in ah, hiah inn nuai mahmah, inn building khat ah a kizom hi in ah, hih colony ah, ka tupa Pau hiah biaka in ah studio na na nei ahih manin ah, tua tengah aman live record hong record sak den ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ko ni in ah, ama tungah zong Topa in thupha hong piaksak hen, thupha na pia un la, thungetna na phawk zel un. Mailam ah Pasian minthan nadingin a sem zo tawntung ding le hih bang media nasepnate Pasian minthan nading a aman zong a sep a zat toh theih zel nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amah pen professional photographer hi in ah, hih bangah hih Aizawl a dinga, veng sunga dinga kizang mahmah khat hi cih zong tua hong pulak nuam ing. Tuni a thu kikup ding pen ahih leh Jesu in ama omna ah hong la ding hi cih thu kikup nuam hang. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, Pasian thu pen khat veivei ciangin vantung i tun ciang a ding bek a ci la om. Hi kei in ah leitungah zong hi ei a ci la om mate, a nih hi. Vantung i kha bek hong gum hi lo in, i taksa zong gum ahih manin ah leitungah i nuntak sunga dingin zong Pasian thu hoih a, vantung gam i tun nadingin zong i Topa Pasian na hoih ahih manin ah, aman eite ama omna hong la kik ding ahih manin ah, eite pen hih leigam mi hi lo, vankhua le tui neite i hih manin tua thu kikum leng uthuai sa ing. Amah tawh om tawntung ding, om khawm tawntung dingin, a tawntung a hong om dingin ah Topa in eite hong la ding ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho simna nei in ah, Johan a lian 14, a neu 1 pan 6-na hong sim ning in, tua ciang thungetna nei ni maw. Johan a lian 14, a neu 1 pan 6. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note lunghimawh kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un. Note om nading mun bawlkhol dingin a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi. A om lo hileh, A om lo ding hileh hih bangin thu ka hong gen kei ding hi. Kei va pai-in note omna ding mun ka va bawlkholh khit ciangin keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. Ka paina ding mun tun theih nading lampi na thei uh hi, a ci hi. Tua laitakin Thomas in, Topa aw, na paina ding mun thei lo ka hih manun a lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam? A cih ciangin Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. A kammal a thu siangtho i simte Topan i tanciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Itna zahngaihna dim ka biak uh le ka belh uh Topa Pasian, tuni-in ah nangma hong pai kik nading thu le nangman kote nong lak ding thute kikum dingin ka kithawi uh a, kei na sila nangman hong zang inla, ka muk ka kamte ka ngaihsutnate hong zang inla, na mite in ah Topa, na pawlpi mite in ah Topa, khamuanna a neihpih theih nadingun Kha Siangtho aw, nangman kha sathau hong nilh inla, a za dingte bil hong honsakin, ka kha mitte hong honsakin Topa, nangma thu ahihna banga ka zak theih nadingun nangman thupha nong piak ding lunggulhin na khut siangtho ah ka nuntakna uh ki-apin, ka gen ding kammalte uh ki-apin, Jesu min suangin kong thum hi, vanam kote biakpa Pasian aw. Amen. Ute naute, tuni-ah hih Lai Siangtho ah i muh mah bangin ah Topa Jesu in ni khat ni ciangin hong la dingin ah, eite hong la dingin ah hong pai kik ding thu hong gen a, tua pen i Khristian na hi. Hih leitung nopsak nading bek hi lo-in ah vantung gam pen i ngaihsut zel ding. Lai Siangtho mun dangah Paul in bangci-in na gen hiam i cih leh, vantunga thu omte a ngaihsutin hong nei zelzel uh la, hih leitunga thu bekbek na ngaihsun kei un ci ahih manin ah, tuni-in ah, hih bang hun haksa coronavirus hangin ah lockdown le kikhakcip a nasem thei lo in ah leitung bup galpi nihna ah om lai-a buaina mah bangin leitung bup a linglawngsak gam 180 in ah hih natna a buaipih hun laitak le mi khempeuh linglawng a i om laitakin ah i phawk ding bang thu hiam i cih leh, i Topa hong pai baih ta ding a, ama omna ah eite hong la dingin aman mun na na bawl hi, cih thu a telsiam dingin mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Lungdam hang. Tuni-in ah hih leitunga i om hangin leitung mi hi lo hi, hi cih tua i ciapteh ding uthuai sa ing. Hih leitunga i om hangin leitung gam mi i hi kei a, i khua taktak ahih leh van khua le tui, citizen pen heaven ahih manin tua a dingin ah i Topa Jesu in hong paina hang ahi hi. I Topa Jesu pen leitungah a it mahmah a mite tawh Pasian omkhawm nuam ahih manin ah aman eite hong zong hi ahi. Upna dangte, Buddhist religion, Muslim religion, Muslim biaknate te in ah amau Pasian zong uh a, ahi zong nang le kei i biak Pasian in nang le kei pen ama kiangah i om theih nadingin hong zong hi ahih manin tua Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ute naute, lungdam huai hi mate. Ei zon ding hi zenzen le kimu zo ngei lo ding ahi ve. Pilna siamna tawh i zon ding hi le kimu zo lo ding. Ahi zong i biakpa Pasian pen a tualniam penpen, a cimawh penpente, a nuainung penpente, leivui pana a omte hong lamto den nuam le Pasian le bek tham lo-in ah hih leitunga i om sungin zong ama thupha namkim hong zeksak nuam in ah bek tham lo-in ah tawntung nuntakna hong pia nuam Pasian nei i hih manin ah nakpi takin lungdam huai hi. Tua Topan minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. Johan a lian 17na sungah, Johan a lian 14 den a i simah a Mangpau a thupi ka sakna pen bang hiam cih leh, "Don't let your heart be troubled. You believe in me. You believe in the Father and believe also in me," maw. Na lungsim uh mangbangsak kei un hi mawk hi guai. Tulai in virus nih leng, coronavirus le loneliness virus leng ahi ve. Mi tampi takte depression nei in ah, lungkia thanem in ah, tampi tak tua virus in ah hong tuam in ah, cimawh genthei in ah nek ding nei lo. Ka laisai ute naute, i hamphat dan America khawngah i om khak mate, kumpi in huhna hong pia. Tun nunga ka va paina bang uh, Eden Thar Veng tawh lamah a khasiat huai dan pen, cimawh khat le khat na kibel lingling un ah, vok buk tawh a kibang. Ci mai ni neu, amau ahi peuh leh Topan hong maisak hen la, innsung neu ciklik khat kisap in ah, tut nading zong om lo ci a lupna tungah hong tusak uh. Niangtui hong bawl nuam ta le zong bawl nei lo hi mai. Buh le ci meh a khuasa na om mawk uh hi guai. I Zomipihte, kumpi in bel huhna pia zel, ration card khong pia zel ahi zongin ah, mi tampi takte in ah tua ding in ah, ci mai le Kawlgam pan a pai ciangin ah Aadhaar card, ration card cih khong nei lo i tak ciangin ah. Tua ciang a maizum e, kei cimawh ing ci a va gengen ding uh zong maizum ahih manin ah, tampi tak a lem lohna om in ah, gilkial dangtakna a thuak i mipih sapihte om mawk hi. Thungetna hong phawk un. Mizo gam Aizawl khawng hau mahmah le kilawmna in ah maw. Nasem, amau tuni a sep uh zing ciang nek ding mawk ahih tak ciang a, kha khat val bang nasep nawn loh ciang a pen buhsih le meh nek hi mawk ahi ve ta. Tua ahih tak ciangin ah, tun lockdown hong kihong in hong hoih kik le zong gilkial dangtak a i sih mel zong theih lo a ci bang na om in ah, khasiathuai mahmah hi. Ahi zongin ah tua pen i gen nop ahi kei a, ahi zongin ah i Topa Jesu in ah nang le kei a ding a, tualniamte a ding a thu hong ngetsakna thu a gen nuam hi zaw hi hang. I Topa Jesu pen mi tualniamte a lamto nuam den, a kiphasak le a kihisakte a langpan a, a kiniamkhiak a ama mai-ah a kunte a lamto nuam den Topa Pasian nei i hih manin ah, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Topa mai-ah kisurrender den ding. Topa, ka mawhna om le hong maisak in Topa ci-in ah kiniamkhiak a tuisuak in ah Pasian maipha zong a i ki-ap a thu i nget den ding loh buang om lo hi. Johan 17 ah Jesu in eite ah thu hong ngetsak. Johan 17, Lungdamna Johan a lian 17 a neu 9 ah, amaute a dingin thu ka hong ngetsak hi, ci hi Topa Jesu in. Leitung mite a dingin hong ngetsak hi loin, keima khut sungah na hong piak mite nangma mi ahih manun, tua mite a dingin a hong ngetsak ka hi hi, ci-in ah nang le kei a dingin thu hong ngetsak hi. Leitung panin amaute na lakkhiat ding a hong ngetsak ka hi kei a, gilopa bawlsiatna ding panin na kep ding a hong ngetsak ka hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah gilopa in hong bawlsiat theihna virus, coronavirus pulnatna panin ah hong bawlsiat theih nading panin ah i Topa Jesu in nang le kei in ah, nang le kei a dingin thu hong ngetsak khin zo hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih leitung tawh kei ka kipawl loh mah bangin amaute zong a kipawl lo uh ahi hi. Thuciam tate a ding a ngetsak hi guai. Jesu Gumpa le Topa a na san nai kei a, thuciam ta na hih nai kei le tuni-in sang in. Gupkhiatna pen baihlam mahmah a, ei sep om lo, ai-a ei sep. Mate. Ei sep om lo napi-in ei sep. I sep ding om. Gupkhiatna pen bang hang, ama hehpihna i san ding hi-in ah, Jesu Gumpa le Topa sang ding. Piangthak ding. Piangthak in ah Topa zuan in ah, a piangthak nai lo, sih khamuanna, nuntak khamuanna nei nai lo i om leh tuni-in a piangthak ding Topa in i gennopna tungtawnin mimal kim khat ciat Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, thuciam tate, covenant, thuciam thak, thuciam lui om mah bangin thuciam thak tate i hi a, Jesu sisan tawh a kikipsak thuciam tate nang le kei i hih manin ah, eite a dingin thu hong ngetsak a, leitung mite a dingin, leitung mi tawh a kipawl lo ci hi. Hih leitung tawh kei ka kipawl loh mah bangin amaute zong a kipawl lo uh ahi hi. Nangma thuman hilhna tawh amaute a siangtho nangma zat dingin na bawl in ci. A siangtho Topa in eite a siangtho dingin Topa in hong zang nuam ahih manin ah Topa in hong ngetsak khin zo a. Tua ahih manin ah leitung tawh a kipawl lo dingin ah, leitung tawh kipawl lo ci-a, leitung a pan a paikhia ding cihna hi lo in ah, i omna leicin ahi uh hong ci ahih manin ah, tua Mate lian 5 neu 13 sungah leicin ahih manin ah ci-in ah, eite pen leici a Topa in hong koih hi se hi ve. Leicin ahi uh. Mate, eite hanga leitung in ah siatna khatna a thuak ding zong pen thuak lo thei hi. Leici in ci pen, ci in pen tampi tak, zikhe titta a om ma in ah pen, ci pen sa khawng a muat theih loh nadinga a koih hoih nading na zang uh hi. Leici hi. Tang 19 ah, nangma tungah thuman takin amaute zong hong ki-ap theih nadingun amaute ka khualna in nangma tungah kei ka hong ki-ap hi, ci-in i Topa Jesu in ah ama nuntakna ei a dingin atonement, tatkhiatna hong leina, mate, propitiation, ei a dinga kithoihna hong bawl hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu singlamteh tungah hong si a, tua singlamteh tungah hong sih tak ciangin ah, Galatia lian 2 neu 20 sungah bang ci hiam cih leh, singlamteh tungah Khrist a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu huna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a om Khrist hang ahi hi. Tua hi a keimah hong itin keima adingin a nuntakna hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi, ci. Tua nuntakna pen a ve Khristian nuntakna i cih taktak. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. The life I live in the flesh is not me, but Christ who lived in me. Ci ve Manglai ah maw. Kei pen singlamteh tungah Jesu a sih lai-ah a kikilh den pa pen, singlamteh tungah kikilh dan den pa pen Jesu hi lo a nang na hi ve. Pasian Tapa takpi singtung hong kikhai, singtunga si ding pawh kei hi zaw ngel veng. Tun suakta zo ing ei Jesu hong sih hang maw. Jesu hong sihna hang nang le kei pen a suakta i hih maninah, nang le kei a si tua singlamteh tungah a si pen nang hi cina kei hi nga ci. A kivui tak ciangin tua ka mawhna, ka si le sa deihna khempeuh, mawhna khempeuh Topan hong vuisak a, hong thawh tak ciangin a thak a nuntakna thak tawh thokhia i hih maninah, Korin nihna a lian 5 neu 17, mi khatpeuh Khazih tawh hong kipawl ciangin mi thak suak a, a lui ngeinate bei-in mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Ngeina thak tawh Topan hong omsak hi. Tua ahih maninah ei pen a thak, thuciam thak tate i hi a, new covenant, people of covenant mate, Jesu sisan tawh a kiciamteh a thakte i hih maninah tuninah eite Topan hong lak dingte i hi hi. Tua ahih maninah leitung mi hi lo. Leitung a i om zenzen hanginah leitung si le sa deihna pen taisan ngiat ding. Huaihamna, duhamna cihte khong pen, duhop huaihamnate khong taisan ding. Si le sa deihna, zuza a kipan, khaini, kunpawng, sahdah a kipan a hoih lohna, zong thatsatna hoih lo, i taksa hong susia thei khempeuh pen phiat ding. Bang hang hiam cih leh ei pen Kha Siangtho tenna inn pia i hih manin maw. Thei lo maw, thei lo maw, biakinnpi na hi maw. Thei lo maw, thei lo maw, biakinnpi na hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi. Ahih maninah hih pen kem ngiat ding hi hang. Tua ahih maninah a hoih lohnate, zuza, khaini, kunpawng, sahdah, kuva khawng tawh, tuibuk khawng tawh, hih i pumpi pen tha piapia lo ding hi hang. Sisak ngiat ding. Singlamteh tungah si khin, vui i hih tak ciang tua leitung si le sa deihna pen vui ngiat ding. Nuntakna thak tawh a tho dinginah Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Late 119, tang 19 le 20na sim le hang. Kei pen hih leitungah pemta ka hi a, kei kiang panin na thuphate sel kei in ci. Pemta maimai i hih manin ute naute, tu laitakinah Aizawl khua khang lian hi hanginah kei a dinginah khualzin tawh kibang kai ve maw. Khualzin laitak hinah, nu le pa tawh kiom hinah, ahi zonginah khualzin kai ve. A nunginah Champhai ah crusade bawlin khual va zin kai ve ua. Zin hong na do. Ka ut bangin va om leh no tua cinah va kiphasak mawk leng, hoih lo ai ve maw, i khualzinna munah. Tua ahih maninah i khualzinna munah dik mahmah khiukheu ding hi hang. Cing mahmah ding e, mi hoih ding, mi tawh kitawng se lo ding, lungsim kawi pua lo ding, lungsim kawite Jesu min tawh tang ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih maninah khualzin i hih maninah tomcik i nuntak sung, hih si le sa i nuntak sung tom lua mahmah i hih tak cianginah Jesu in den cian hong la ding, Jesu hong pai ding ngakna inah i lungsimte mansak ni. I ngaihsutnate siangthosak inah, Topa kiang lam zuan inah, a sia ngaihsun lo inah, hazatna nei lo inah om dingin Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah khualzin i hih maninah, pemta ahih maninah, to David in zong hih leitungah pemta ka hi a, tua ahih manin na thuphate sel kei in. Cing mahmah leng Topan a thuphate sel lo dingah hong zeksak ziahziah ding hi. Leitung hauhna pilna siamnate zong Topan hong zeksak ziahziah ding hi. Ahi zongin i phawk tawntung dinginah ei pen leitungah i om i hih hanginah leitung mite hi lo hi hang cih a telsiam dingin Topan mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. Tang 20 ah, nangma biakna ngeina kipte a tawntungin ka lunggulh venvan hi ci ei. Ka lunggulh venvan hi a cih dan hi. Lunggulh huai venvan sa mawk ai ve. Nangma biakna ngeina kipte Topa, nangma ngeina kipte mahmah lunggulh ing a cinah i lungsim tawngah i lunggulh dingin Topa in hong deih hi. Peter masa lian 2na i sim dih hang, tang 11na pan hong sim ning ei guai. Ka itte aw, hih leitung gam mi a pempak bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihna na kikham un ci. Tua hi ciang tang 12na, Gentile mite in note mi hoih lo hi ci-in hong gensia nuamin mawhna hong zon ciangin note hoihna bekbek mu-in Pasian a hong pai ni ciangin, Topa Jesu hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtatna uh hoihsak tawntung un. Piangthak sate a dia gen hi ei. Gamtat hoih pen gupkhiat nadinga kingah hi zenzen lo hang ai ah, Efesi a lian 2 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh na hoih sem dinga bawla om hi a, ama khutsuak i hi hi. Tua na hoih sepna i cih pen i omdan dinga Topan leitung pian ma peka a bawlkholh ahi ci. Tua ahih manin ah piangthaksate adingin a gamtat hoih tawntung ding ci mawk ahi ve. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tang 13na, Topa hangin leitung ukna aana neite thu na mang un. Kumpipa thu ahi a, a gamtat siate gimpia-in, a gamtat hoihte a pahtawi dingin kumpipa in a sawl thuneite khempeuh thu ahi zongin na mang un ci. Tua hi tak ciangin ah i omna gam America khawngah kumpi in, ei, social distancing hih ding, stay home order cih khawng hong gen tak ciangin mawk vakvak sese lo ding e maw. Tutung bel Pasian hong sawlna le Topa lamlahna tawh khual a kizin hi in ah, crusade bawl le Pasian hoihna tangko ding a. Ai-ah inn khawngah stay home order hong kisuah ciangin ah hoihtaka i om ding cih tua hong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah tang 14na, gamtat siate gimpia-in a gamtat hoihte a pahtawi dingin kumpipa in a sawl, sorry, hi sim khin. Tang 15na, bang hang hiam cih leh thu thei loin a mot paupau mihaite na gamtat hoihna uh a daihsak ding Pasian deihna ahi hi. Sila ahi lo mi bangin gamta unla, ahi zongin gitloh gamtat dingin na ngaihsut, na suahtakna uh zang loin Pasian sila bangin na gamta zaw un ci. Na right uh, na suahtakna, na freedom uh na zangkhial kei un. Na liberty uh, mate, suahtakna, Khazih sunga suahtakna na neihte uh pen no huaihan nading le a hoih lonate le kumpi langpan nading khawng na zang kei un ci maw kei guai. Tua ahih manin ah i suahtakna zangkhial lo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tang 17na, mi khempeuh zahtak bawlin thu uppih mite na it unla ci. Khristian pihte ki-it deuh ding hi ci ahi ve. Pasian zahtak bawlin kumpipa zong na zahtak un ci ahi ve. Hong uk kumpite, Pu Trump tu laitak America President ahih ciang a thu i man ding, gen siasia lo ding, thu ngetsak dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Democrat President i nei a, Republican President i nei a, Libertarian President i nei a, Independent Party President i nei zongin ah thu i ngetsak ding. Ei a diakin Oregon a omte bang, i kumpinu tu laitak a Governor nu bang pen bisexual maw, numei lah hi thei, pasal lah hi thei, a kop nih langkai zong a pang thei khat in, ai-ah thu ngetsak ding hi hang. Bang hangin hih leitung pen, eite pen leitung a dingin pawlpite, hong gen le hang hiah, Matthai lian 5 neu 13 ah, note pen leitung mite a dingin ci tawh kibang na hi uh hi. Ahi zongin ci alna bei leh alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi ci. Ahih manin ah tuni-in ah tua ci, leici in ah Topa'n hong seh ahih manin ah, i omna khempeuh ah leici a bang zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ci pen tawm man mahmah hi ve maw. Heh, Fred Meyer va pai in ah, ei kei leh supermarket khat peuh pai leng, pia 59 cibuk gol khat kilei thei ve, tua pen kha nih bang kisen ahi ve. Ahi zongin ah tua om lo a, i mehlim lo ahi ve. Ei zong Khristiante pen insignificant mahmah hi ve. Cihtham loh, mi simmawh hi ve. Ahi zongin ah ei tawh i om hanga leitung pen a nuam ding na hi mawk ahi ve, Topa hong koihna maw. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangin ah mi siangthote la dingin Topa'n hong pai ding. In ah rapture hong pai khit tak ciangin hih leitung nak gawt nop lua mahmah hi ve Topa'n. Mi gitlohnate khempeuh na susia ding, ahi zongin nang le kei om lai tak ciang tun Topa'n susia maimang nai lo ding. Bangcik ciangin susia ding hiam i cih leh, eite pen rapture a hong lengtosak ding, Topa'n ama kiangah om tawntung dingin ah hong la ding hi. Tua hong lak khit tak ciangin ah leitung pen susia ding ci ngiat ei guai. Matthai lian 5 neu 18 ah, hoihtakin na phawk ding un ah, van le lei a bei mateng hih thukham khatte hilhcianna a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi-in mawk mai lo ding hi ci. Luka lian 21 neu 33 ah, van le lei a mang zongin ka thuciamte mang lo ding ci. Pasian thugen pen mang lo ding, ai-a van le lei Topa'n susia ding ci. Rapture hong tung ding. Rapture hong tung ding thu pen kamsangte zong na gen khol in ah, hih a lui bangah, Isaiah 26 tang 20 le 21 na gen bang maw. Tu laitakah stay home order ah Khristian tampi takte zong kizang in ah, tang 20 ah, ka mite aw, hong pai in na inn sung uh ah tum unla, na kongte uh khak un, hehna a dam matengin tawlkhat sung bu un. Bang hang hiam cih leh en un, amau mawhna hangin leitungah a teng mite gim a pia dingin ama omna panin Topa hong paikhia a, leitung in amau tunga a kithat mite lakkhia ding a, a kithat ama mite sincip nawn lo ding hi. Tua hi ciang leitung thukhen dia Topa hong pai ciang na bu un ci-in ah, hih commentary ka simna le mi Lai Siangtho siamte hilhcianna bang hiam i cih leh, Topa'n rapture a hong sel dingin, hong busak dingin, tua tak ciang leitungah deihtaka gawtna pia ding ahi ve. Tua hi tak ciang Thessalonica masa a lian 4na sungah, vantung mangpa awging hong om ding a, Tua tak ciangin eite lengto in a sisate i lehpel kei ding a, vankim lai-ah Topa dawn dingin i pai ding hi ci. Tua tak ciangin ah, tua ahih manin hih thu tawh na kikhamuan un, na kihehnem un ci. Thessalonica masa a lian 5-na sung simsuk leuleu lehang, ahi zongin sanggamte aw, hih thu hong pian ding hun tawh kisai kong gelh ding uh kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa hong pai ni pen zan-a gutate bangin theihkholh lohin hong tung ding hi ci-in note in teltakin na theihsa uh ahi hi ci. Guta bangin hong pai ding ci. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh ding om lo hi a cih laitakin thakhat thu-in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Nausuah natna bangin gimna thuak ding uh a, kuamah suakta lo ding uh hi. Ahi zongin sanggamte aw, note ahih leh khuamial gamtatnate gamta lo na hih manun guta bangin tua ni hong tung vat ciangin lamdang na sa kei ding uh hi ci. Tua hi tak ciangin ute naute, rapture hong tung ding a mate, tua rapture hong tun ni tak ciangin ah nang le kei Topa kiangah a tawntunga om dingin Topa in hong la ding a, leitungah gimna lianpi hong tung ding a, Pasian thangpaihna hong tung ding ahi ve. Leitungah tua hi ciang Korin, tua ciangah rapture khit tak ciangin ah kum 3, vantungah thaman hawmnate, tuuno mopawite Topa in hong pia ding a, Paradis panin ah, tua khit tak ciang leitungah eite hong paipih kik ding ahi ve. Mi siangthote maw, Khazih a a ihmutsate pen ahih leh amau hong tho masa ding, tua ciang ei a dam laite pen i taksa hong kikhel ding, van taksa pua dingin vantungah pai ding. Tua tak ciangin ah, tuuno mopawi le thaman hawmna, Bema Judgment Seat of Christ hong neih khit tak ciang leitungah kipai kik ding a, a mi siangthote in zui ding ci. Zakaria a lian 14-na sungah bang ci, mi siangthote in zong zui ding ci. Tua ciangin Mangmuhna a lian 19 sungah zong vantungmi galkapte hong ci ahi ve eite. Tuate in zong hong zui ding a, kum 1000 manna sungah hong lutpih ding a. Tua tak ciangin Korin masa lian 6 a neu 2 ah, note in vantungmite nangawn thu khensak ding, leitungah thu khen dingin ah a om ding na hi uh ci. Tua tak ciangin ei rapture a i om tak ciang guai a pianthak huai dan. Hiah Mangmuhna en lehang, i pianthak loh khak dia lah huai dan, tua lunghimawh hi veng aw. Piangthak kei leng i tuah ding pen huai sia lua tel lua mahmah i tak ciangin a maw. Ute naute, tua ahih manin ah i pianthak loh khak ding nak loh huai lua ahih manin ah hih a en hi pak lehang, i leitungah anti Khazih in ei pian tua coronavirus cih khawng pen, bangci dia, Topa hong sapna hi lel in, hih sanga huai sia zaw tham pen hong tung lai ding, leitung hong sia ding, Topa in leitung pen suksiat sawm ahi ve. Hih tengah Mangmuhna lian 16 ah hehna hai sagih hong kibua, hehna hai na khatna bang ci, ei rapture a i len khit tak cianga leitungah a om laite, sahang nambat ciaptehna neite tungah hehna hai hong kibuak masak ciangin ah, a luzang pan a khemuk dong pen meima tum tawh hong om ding. Tua khit ciang hehna hai nihna hong buak tak ciangin tuipi khempeuh sisan hong tung ding. Tua ciang hehna hai thumna hong kibuak tak ciangin guntui sisan hong tung ding a, tuipi sungah khempeuh nuntakna nei khempeuh si ding. Tua ciang guntui khempeuh sisan hong tung dingin ah, dawn ding om nawn lo ding, haksatna hong thuak ding uh. Tua i thuak khawng bangmah hi nai lo. Pasian hehna thangpaihna a lina hong kibua leuleu dingin ah, Mangmuhna lian 16 a neu 8-na bang ci hiam cih leh, nisa tawh vantungmi in Pasian hehna hai hong leih tak cianga ni deih taka hong sa dingin global warming taktak hong om dingin, tua khit tak ciang nisa hanga leitung pen hong kanggawp ding, mite gim dingin ha gawi ding. Tua ciang a ngana, Pasian hehna vantungmi khat in hong buasuk leuleu dingin a bang tung hiam cih leh, khim hong zing ding, khuang mial bikbek ding, tua sungah ngaihsun ve vua, meima tum tawh dim ding, tui dawn ding la om lo ding, ni kanggawp lai ding, tua i meimate pen hong kang ding, sa ding, hell khuk tung hi nai lo lai ve. Tua khit tak ciangah khim zing ding, kimu thei lo lai ding. Tua khit tak ciangah hehna hai gukna hong kibuakhia dingin, tuipi khem, Euphrates gun hong kang dingin, tua khit tak ciangin ah, dragon a kici gulpi le kamsang zuau le false prophet le beast maw, ganhing lianpi, tua teng thum sung pana dawi nasa tak hong pai ding le leitung mite hong khawm dingin Armageddon kidona hong om ding. Mangmuhna lian 16 a neu 16 a gen ngiat hi tua. Tua hi tak ciang a hehna sagihna hong kibua leuleu ding, tua tak ciang ute naute hih hong sim dingin ah leitung pen destruction, siatna hong om ding, hong sim ning aw. Tua ciangin khua hong phia in ging lianpi hong om a, van hong gingin nakpi takin zin hong ling hi. Tua zin ling pen, zin ling khempeuh lakah a huaisia pen ahih manin mihing a pian zawh hih bang zin ling om ngei nai lo hi. Tua ahih manin leitungah pen siatna tung dinga, Topan leitung susia ding ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciah hih a den a i gen gialgol pipi kia ci khong nungin Tulsa zong gial khut tum cia kia mawtaw khong deng sia hi maw. Tua mah bangin hiah Hliappui Mizo gamah zong gialgol pipi kia in ak khong deng luminah mawtaw khong zong deng sia, inn khong deng sia gawp, sikkang khong deng sia gawp hi. Tua mah bangin ute naute, hih bang siatna khempeuh leitung hong tunin Topan leitung susia ding, tuikulh khempeuh, island kici khempeuh mang dinginah, mualsangte, khuapite pen Topan susia ding ci ahih maninah nang koi a ten sawm? Aiah, hih thuakna pen ei om nawn loh nunga a tung ding ahi ve. Rapture ah eite lengto diam khin ta dinginah ei i om nawn loh tak ciang hih leitungah pen tribulation cinah, the great tribulation maw, gimthuakna, gimna lianpi sunga a thuak dih uh hinah, guai na pianthak loh khak dih vaw ka lunghimawh. Piangthak kei lecin hihte nang thuak kha ding na hih cianga na lawh mahmah ding. Tua cia Kha Siangtho om nawn lo ding. Hehpihna hun bei ding ahih cianga hehpihna hanga gupna hi nawn lo dinah, tua pen na gupna pen leita ding, na sisan tawh na gawl hong kitan ding, na khut a pen hong kim-at ding, anti Khazih ciaptehna na neih zenzen le lah cikmah cia gupngana ngah ngei nawn lo ding. Ahi zonginah tua anti Khazih pen kipolhpih le, na kipolhpih kei le lah man na khut hong at ding, na gawl hong at ding, na sihna, na sa a bakbak a hong sem ding, tua thuak ngam na hiam maw? Tua khit tak cia bel na sih donga na thuak le bel gupna ngah zo ding. Tua dan hi mawk hinah gimthuakna nasia tak hong tung ding ahih manah tua ma inah, ute naute, a piangthak dinginah Topan thupha pia ta hen. Vantung hell khuk a tungten bang ciam cileh, daitakin ngai leng kiza, misi khua aw ging zuazua, kuamah hong pai kon na piangthak un ci. Lazazu kiang tui ngena tu dongin hong tung thei lo, salua sang e ka dangtak innkuante aw ci, ci ahi ve. Tua ahih cianginah hell khuk a omten zong hong pai kei un, na piangthak un hong ci ahih maninah, hell khuk na tung, mihingte adin khatvei sihseh hi a, Hebru lian 9 neu 27 ah. Tua khit tak ciangin thukhenna tuak ding ahih maninah vantung maw hell hi mawk ahih cianginah Jesu Gumpa le Topa sangah a piangthak a Pasian sungah a tuisuak dingin Topan mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. Thu ngen ni. Topa nangman na tate thupha piaksak in, tunin ka gen kammalte uh Topa nangman hong hopih inla na mite a za khempeuh inah, aw, hih gimthuakna rapture nong pai khit tak cianga nangmah hong um lote inah a thuak ding uh Topa, a pumpelh zo dinginah hih leitung susia ding na hih maninah, kum 1000 man nadinga susia ding na hih maninah Topa, aw, pianthakna nei inah Topa, rapture nong pai ma inah Topa, ka sih uh leh zong nangmah kiang hong tung ngiat dingin nangman na tate thupha pia in. Nangma thu kammal cing lo taka ka pulakte uh nangman a cingin hong sansak inla Topa, na mite sungah, lungsim sungah theihsiamna telsiamna hong guanin, genkhelhte hong maisakin, ka mawhnate hong maisakin Topa, na khut siangtho kiapin hong gum Topa Jesu min suan kong thum hi, van a om kote biakpa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen.